Hyfryd. Gwelwch chi gyd eto bore yma, hyfryd. Fyny. Na ti, dwi'n clywed yna yn dod rhywbeth. Mae yna rhywbeth yn dod trwy beth yna. Iawn. Felly, diolch i rai na chi sydd wedi bod wrthi wythnos diwetha. Diolch i rai oedd yn helpu efo myfyrwyr, mynd draw i wneud pwdin sy'n myfyrwyr. Diolch i rai oedd nos Wener efo'r gwaith plant. Gafon ni gyfarfod braf, jyst yn trafod ac yn cael chydig bach o hyfforddiant efo'r gwaith plant ac efo'r dysgwyr ddoe hefyd draw i sgwrsio. Diolch am hynny. Heddiw, cyfarfod bore yma, yn amlwg yma yn Ysgol y Garnedd, croeso i unrhyw un sydd yn gwylio adre, ac wedyn heno ar Zoom am 5 o'r gloch. Wedyn yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi, nos Fercher. Mae hwn yn gyfarfod ar-lein yn unig, dwi'n meddwl, ond da ni'n mynd i fod yn symud i gyfarfodydd hybrid yn reit fuan efo cyfarfod gweddi, ond ar Zoom am 1/2 wedi 7. Wedyn y plant, clwb cyffro a clwb selar ar nos Wener. Wedyn mae cwrdd merched bore dydd Sadwrn, oes? Ym Mhen y Garreg, na ni, gret, felly, ac wedyn Sul nesa, fyddwn ni nôl yn fama gobeithio, gyfer cyfarfod am 1/2 wedi 10, lle fydd yna gymyn, ac hefyd yr ysgol Sul am 9:45. Atgoffa chi, ynglyn â rhai e-byst hefyd, ni wedi cael yn ystod yr wythnos y penwythnos capel ym Mlaen y Groes. Mae eisiau rhoi gwybod ynglyn â hwnna. Ac hefyd yr anrheg Nadolig. Mi ddaru ni drafod nos Fercher yn dod be oedden ni eisiau wneud dros y Nadolig, a un o'r syniadau oedd yr anrheg Nadolig, lle da ni'n mynd mewn i ysgolion neu cael ysgolion yn dod ato ni. Felly os ydych chi ar gael, plis rwch wybod i Dafydd efo hynny. Gyrwch fi weddio. Arglwyddiw Dad, diolch bore yma am gael dod at ein gilydd unwaith eto. Diolch am dy gariad rhyfeddol di. Dad, da ni'n ymwybodol bod ni'n cymryd gymaint o bethau'n ganiataol, da ni'n deffro yn y bore, a da ni jyst yn gwneud hynny yn aml heb feddwl, mae rhodd ydy'r cyfan gen i ti. O Arglwyddiw Dad, diolch i ti. A diolch am dy ras, diolch am dy gariad i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno yn hynna ni ti bore yma, da ni'n cyflwyno pob un ohono ni, beth bynnag ydy'n sefyllfa ni. O Arglwyddiw Dad, wyt ti'n yn adnabod ni. Wyt ti'n gwybod beth ydy cyflwr yn calon ni. Wyt ti'n gwybod beth ydy'n cyflwr emosiynol ni. Wyt ti'n gwybod beth ydy'n cyflwr corfforol ni. Wyt ti'n gwybod beth ydy'n cyflwr ysbrydol ni. Da ni'n methu cuddio dim oddi wrth y ti. Ond o Arglwyddiw Dad, da ni'n diolch pan da ni'n dod o dy flaen di, bod ni'n dod o'r lle gore. A bod ni'n dod at yr un sydd yn medru delio gyda ni yn sefyllfa ni. O, diolch i ti. A bendith, Dad, ac da ni am daddoli di y bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd gyntaf trwy gyd-ddarllen y Salm. Salm 139, felly os newch chi sefyll ar eich traed, a mi fydd y salm yn dod i fyny yn fama, felly newn ni gyd darllen y salm gyda'n gilydd. I'r cyfarwyddwr, i Dafydd, salm. Arglwydd, yr wyt wedi fy chwilio am hadnabod. Gwyddais ti. Yr wyt wedi deall fy meddwl o bell. Yr wyt wedi mesur fy ngherdded am gorffwys, ac yr wyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd.
oherwydd nid oes air ar fy nhafod, heb i ti arglwydd ei wybod i gyd. Yr wyt wedi cau amdanaf yn ôl ac ymlaen, ac wedi gosod y law drosodd. Y mae'r wybodaeth hon yn rhy rhyfedd i mi. Mae'n rhy uchel i mi ei chyrraedd. I ble araf o ddi wrth dy ysbryd? I ble a ffoaf o'th bresenoldeb? Os dringaf i'r nefoedd, yr wyt yno. Os cyweiriaf wely yn lleol, yr wyt yno hefyd. Os cymeraf adenydd y wawr, a thrigo ymhellafoedd y môr, yno hefyd fe fydd dy law yn fy arwain, a dy heilaw yn fy nghynnal. Os dywedaf yn sicr bydd y tywyllwch yn fy nghuddio, a'r nos yn cau amdanaf. Eto, nid yw tywyllwch yn dywyllwch i ti, y mae'r nos yn goleio fel dydd, a'r un yw tywyllwch a goleini. Ti a greodd fy ymasgaroedd, am llunio yng nghrôth fy mam. Clodforaf di, oherwydd yr wyt yn ofnadwy a rhyfeddol, ac y mae dy weithredoedd yn rhyfeddol. Yr wyt yn fadnabod mor dda, ni chuddiwyd fy ngwneuthuriad oddi wrthyt, pan oedden nhw'n cael fy ngwneud yn y dirgel, ac yn cael fy llunio yn ymderoedd y ddeiar. Gwelodd dy lygaid fy nefnydd di-lun, mae'r cyfan wedi ei ysgrifennu yn dy lyfr. Cafodd fynyddiau ei ffurfio, pan nad oedd yr un ohonynt. Mor ddwfn i mi yw dy feddyliau o Dduw, ac mor lluosog ei nifer. Os cyfrifaf hwynt, maent yn amlach na'r tywod, a phe gorffennwn hynny, byddi ti'n parhau gyda mi. Fy Nuw, o na fydde ti'n lladd y drygionus, fel y byddai rhai chweidlyd yn troi oddi wrthyf, y rhai sy'n deherio di yn ddichellgar, ac yn gwrthryfelan ofer yn derbyn. Oni dwi fy'n cysau o arglwydd y rhai sy'n dy gysau di, ac yn ffieiddio rhai sy'n codi yn derbyn. Yr wyf yn ei cysau a chas perffaith, ac ymaint fel golynion i mi. Chwilia fi, o Dduw, i ti adnabod fy nghalon. Profa fi, i ti ddeall fy meddyliau. Edrych a wyf ar ffordd a fydd yn loes i mi, ac arwain fi yn y ffordd dragwyddol. Os ydych chi barhau i sefyll, mae'n hyfryd ydy cael adrodd geiriau fel yna gyda'n gilydd. Geiriau miloedd o flynyddoedd oed, gafodd ei sgwennu a'i canu dros y blynyddoedd, dros filoedd o flynyddoedd, ac eto geiriau gair Duw. Dyna ni'n mynd i addoli, parhau i addoli rwan trwy ganu harddaf waredwr. Bob dydd a ddaw canaf gan o wir o'r foledd, rhoddafoliant i ffynon dyfroedd byw am ddatrys dryswch fan obaith i, a'r llwys tonnau trigaredd ar fy mywyd.
ni weddio. O Arglwydd, diolch am yr geiriau na rwan i ni i canu. Diolch bod ni'n medru dweud bod ti wedi tywallt bendithion drosto ni. O Arglwydd yw dad, mae bywyd mor aml yn medru teimlo yn ansicr a da ni ddim yn gwybod am yn edryswch ac yn y blaen. Ac yn sicr yn ysbrydol, dyna lle da ni gyd wedi bod. Ond da, diolch bod ti wedi tywallt daion ni. Diolch bod ni yn medru canu am waredwr hardd y bore yma. Am waredwr perffaith. Am waredwr sydd yn sefyll ac yn eiriol trosto ni rwan. O Arglwydd yw dad, maddau ni'n pechod, dyn ni'n gofyn. A bendithia ni, clod y gogoniant i ti. Amen. Ann, fysach chi'n dod ymlaen i ddarllen, mae yna ddau ddarlleniad bore yma. Mae Ann yn mynd i wneud y darlleniad cyntaf. Reit, blant, ydych chi am dod ymlaen? Gwych. Iawn, ydych chi'n eistedd ar lawr wrth yr ochr na ni, Bryl. Rydych chi fod yn gynt, ydych chi'n gweld y rei cyntaf yma sy'n cael eistedd ar y fainc. A wedyn mae rhai eraill yn gorfod eistedd ar y llawr. Na ni, gwych. Lyflu goch chi bore yma. Cynan, ti am eistedd lawr? Ti'n penderfynu, ti'n trio ffeindio lle. Fysa ti'n hoffi cader yn lle? Na? OK. Ben, nid eistedd, plis, fel bod ti'n neud lle i cynan. Lyflu. Diolch ti. Gwych. Na ni. Reit, mae gen mi rhywbeth i ddangos i chi bore yma. Dych chi'n hoffi adeiladu pethau? Ie, dych chi'n hoffi adeiladu pethau. Wel, sbiwch beth gen i fi yma. Beth ydy hwnna? Beidio? Lwri. Truck. Ie. Yeah. Ond diolch yn dryc da iawn fel yma, na di. Ie, diolch yn dryc da iawn. Hynny di, os na i roed o'r llawr, diolch yn mynd, na di.
A di o'm yn mynd i gario lot o ddim byd yna di. Felly be dwi'n gorfod wneud efo hwn i wneud o mewn i dryc? Juda. Adeiladu fo. Adeiladu fo. So mae di wneud allan o bren. A sy'n ni'n agor hwn i fyny. Yna mae'n bob math o ddarnau y tu mewn iddo fo. Ac wedyn, da ni'n gorfod sticio'r darnau yna at ei gilydd. A be sydd gen ni? Tu ôl y papur yma, ydych chi'n meddwl? Be sydd tu ôl y papur? Rhestr sut i adeiladu fo'n de? Y cyfarwyddiadau. Okay. So, oes ne rhain ych chi'n hoffi adeiladu? Oeddech chi'n dweud bod chi'n hoffi adeiladu pethau? Pa fath o beth ydych chi'n adeiladu ta? Anna? Spaceship. Waw, wyt ti'n hoffi adeiladu spaceship? A sut wyt ti'n adeiladu spaceship? Dwi'n cymryd bod ti'n mynd adeiladu'n go iawn. Na, neu fyswn ni'n poeni, fyswn ni'n gwybod lle oedd ti. So ti'n adeiladu fo fel Lego. Wyt? Na ni, gwych. Rhywbeth arall? Rhywbeth arall ydych chi'n adeiladu? Ti'n hoffi adeiladu tŷ? Gwych. A sut wyt ti'n adeiladu? Ti'n adeiladu tŷ go iawn? Sticio darna at ei gilydd, da iawn, Elain, beth oedd y ti'n mynd i ddweud? Ti'n adeiladu be? Flat. Fat. Fet. Fet. Milfeddyg. Waw. Na ni. Yr adeilad. Nid y person. Waw, da iawn. A sut wyt ti'n neud hynna? Wyt ti'n defnyddio fel teddys a pethau? Na? Iawn. Gyd i ddeitha fi wedyn sut wyt ti'n neud hwnna. So hwnna'n swnio yn ddiddorol iawn. Dych chi'n adeiladu rhywbeth? Dych chi'n hoffi adeiladu beth? Weithiau, dych chi'n mynd i'r ardd weithiau adeiladu beth? Pan o'n i'n ifanc, o'n i wrth y modd mynd efallai i'r ardd neu'r goedwig, ffeindio neu'r parc a dechrau adeiladu den. So, da ni'n medru adeiladu bob math o bethau. Wel, bore yma, da ni wedi bod yn edrych ar hanes. Cynan. Na ni, a defnyddio cystogau. Mae hwnna'n syniad da. Mae'n lot o hwyl yn dydy. Wel, da ni'n edrych bore yma ar hanes Noa. A nath Noa adeiladu rhywbeth. Be nath Noa adeiladu? Chi'n cofio? Be nath Noa adeiladu? Lowri, arch. Reit, arch. Rwan ta, mae arch yn medru golygu gwahanol bethau. Dechrau'r wythnos oedd y frenhines yn cael ei chladdu. Ac oedd yr corff y frenhines mewn arch. A'i arch fela oedd o? Na, nid arch fela oedd o. Yna ge. Reit, so sut oedd yr arch ma oedd Noa wedi adeiladu yn edrych? Dwi'n gwybod sut oedd o'n edrych. Cynan. Oedd o'n gwch mawr, Mae yna lot o lyniau gwahanol o gwmpas o'r cwch. Weithiau, ydych chi'n cael rhyw lun efo rhyw gwch bach twt a thaclus neis. Mae'n edrych yn eitha bach, ac efallai bod yna rhyw eliffant yn sticio allan o'r top neu rhywbeth fel yna. Am o'n i, dim fel yna oedd Noa, oedd cwch Noa yn edrych. Sut oedd Noa'n gwybod sut i adeiladu'r cwch? Sut oedd o'n gwybod? Aran. Oedd Duw wedi dweud, a nath Ann ddarllen y geiriau i ni. Rwan nath Duw ddweud wrth Noa, mae rhaid iddo fo fod yn hyn a hyn o ar draws, a mae rhaid iddo fo fod hyn a hyn o ddyfnder a hyn o uchder, a mae rhaid i ti wneud o allan o. Da chi'n cofio be oedd rhaid wneud o allan o? Lego? Na? Pren, Ac oedd ne big arno fo, sef rhyw fath o tar am o'n i, Da chi'n gwybod be? Mae yna rhai pobl yn America wedi mynd ati i greu yr arch. Fysach chi'n hoffi gweld llun ohono fo? Ni roed o fyny ar y sgrin yma. Na ni. So mae rhywun yn Kentucky, dwi'n meddwl, ydi o. Mae Kentucky'n enwog, mae'n enwog iawn am fried chicken, ond hefyd am arch Noa, achos maen nhw wedi adeiladu'r arch. A da chi'n gweld, oedd yr arch, oedd o'n fawr, yn doedd? Oedd o'n anferth.
A da ni weithiau'n meddwl, wel, oedd yr arch yn edrych fel rhyw gwch bach twt a taclus. Ond mae'r arch yma, mae o'n edrych fel cwch mawr gwych. Gawn ni fynd i'r llun nesaf. A dyna ni'r ffrynt yn fanna. Dych chi'n gweld pobl yn sefyll yn ei ymyl o. Pam oedd rhaid i'r arch fod mor fawr? Pam rhaid i'r farch fod mor fawr? Cynan? Dal yr anifeiliaid. Ie, dal yr anifeiliaid, ynde, a'r bobl. A sawl dau fath o bob anifel, ynde? Dau o bob math o anifel. Ac oedden nhw ar yr arch. A be nath Duw wneud ar yr arch iddyn nhw? Be nath Duw wneud iddyn nhw yn yr arch? Be nath o iddyn nhw? Dewi? Nath o'n neud lle iddyn nhw fyw, ac be felly, be oedden nhw yn yr arch? Yn gwestiwn anodd. Oedden nhw'n saff, da iawn. Oedden nhw'n saff. Oedden nhw'n saff yn yr arch, achos tu allan yr arch, dyma hi'n bwrw glaw. A dyma hi'n bwrw glaw. Am sawl diwrnod nath hi bwrw glaw? 40 diwrnod a 40 nos yn des. Oedd hwnna'n lot. Mae hynna'n lot hyd yn oed i bobl sy'n byw yn Tregarth ac Rhiwlas. Lot o law. A dyma pawb arall yn marw, ond dyma Duw yn cadw Noa a'i feibion yn saff. Dych chi'n cofio be oedd enw i feibion nhw? Ti'n gwenu, achos dwi'n meddwl bod ti'n cofio rhywbeth o'n i arfer deud. Sem, Cham a Jaffa Cakes. Dim Jaffa Cakes, Jaffeth. Sem, Cham a Jaffeth. Os ydych chi'n stryglo i gofio, dyna sut dwi wastad yn cofio Sem, Cham a Jaffa Cakes. Felly nath o gadw nhw a'i gwragedd yn saff. Rwan ta, un cwestiwn i orffen yn sydyn iawn. Pe bawn ni eisiau adeiladu rhywbeth i'n cadw ni'n saff heddiw? Right? I gadw ni'n saff, oddi wrth y farn, y pethau drwg da ni'n neud, sut fyswn ni'n medru adeiladu rhywbeth i wneud hynna? Mae'r Beibl yn dysgu bod ni gyd wedi gwneud pethau'n anghywir a bod ni felly yn haeddu cosb Duw. Os yna rhyw adeilad fedrwn ni i adeiladu fyddai'n cadw ni rhag cosb Duw? Na. Sa ni'n mynd i gapel, bysa capel ddim yn gweithio, achos fysa ni dal yr fath yn bysen, a fysa ni dal yn haeddu'r cosb. Pe bawn ni'n gwneud arch fel yna, fysa hwnna ddim yn gweithio. Be dyn ni angen felly ydy nid adeilad na cwch, na dim byd arall, ond person. Iesu Grist. Ac fel oedd yr arch yn cadw Noa'n saff, os da ni'n credu'n Iesu Grist, mae Iesu Grist yn cadw ni'n saff. Achos mae Iesu Grist wedi cymryd y farn yn lle ni, wedi cymryd y gosb da ni yn ei heiddi. Ac felly, fel mae'r arch yna, fel oedd yr arch yn edrych yn anhygol ac oedd yn cadw Noa'n saff, yna mae Iesu Grist yn medru'n cadw ni'n saff. Iawn, gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Mrando, mi na i siarad y Elain wedyn i weld sut mae'n adeiladu fet. Gwych, gewch chi fynd yn ôl i'ch set. Ac mi ganwn ni rwan ddwy emyn gyda'n gilydd i addoli Duw. Yr un cyntaf di dim ond trwy ras cawn fynediad. Dyna sut ni'n dod at Duw, ydy trwy ras. Da ni methu sefyll o flaen Duw yn hunain, o gwbl, dim mwy nag oedd y bobl na, pan oedd y diliw yn dod i lawr yn medru sefyll a gwrthwynebu y dŵr. Ond dim ond trwy ras, dim ond trwy Dduw weithio. Ac wedyn mi awn ni mlaen i ganu o adfer Dduw anrhydedd dy enw drud. Un o'r pethau dyn ni'n gweld yn Genesis ydy fel mae cymdeithas wedi mynd yn llwyr oddi wrth Dduw. Ac bore yma o'n i'n meddwl, wel ar ôl ni ganu ar ben amdano ni'n hunain, efallai bod o'n dda i ni ganu a gweddio ar Dduw am yn sefyllfa yn gwlad ni. Ac anrhydedd Duw yng Nghymru. Diolch.
Arglwydd yw dad, diolch o arglwydd yw dad am y gwirionedd yna rwan bod ni yn medru galw arna ti a gofyn i ti ddelio gyda ni. O dad, da ni'n meddwl am yn cymdeithas ni a'n byd ni ar hyn o bryd, a'r holl anghenion sydd yna. A dad, da ni'n gofyn i ti ddelio gyda yr anghenion yna, a dod â phobl yn fwyaf pwysig ata ti dy hun. Ac eto dad, da ni ddim jyst yn sefyll fel sy'n ni o ryw dŵr yn edrych i lawr ar yn cymdeithas. Da ni'n gwybod bod ni angen i ti ddelio gyda ni hefyd. A da ni'n gofyn i ti wneud hynny y bore yma. Da ni'n gofyn i ti siarad gyda ni, da ni'n gofyn i ti i weithio yn calonau ni. O arglwydd yw dad, trigyrha wrthyn ni. Oherwydd bod ni'n gofyn y cyfan oll yn enw Iesu Grist. Amen. Mae Rebecca yn mynd i ddod ymlaen rwan i ddarllen. Gan ni weld, Dafydd, mae gen i fi'r mic HH2. Daw'r ail ddarlleniad o Genesis penod 7, adnodau 11 i 16. Yn y 600 flwyddyn o oes Noa, yn yr ail fis, ar yr ail ddydd ar 15 o'r mis, y diwrnod hwnnw rhwygwyd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr, ac agorwyd ffenestri'r nefoedd, fel y bu'n glawio ar y ddeiar am 20 diwrnod a 20 nos. Y diwrnod hwnnw, aeth Noa a'i feibion Sem, Cham a Japheth, gwraig Noa, a thair gwraig ei feibion hefyd gyda hwy i mewn i'r arch. Hwy a phob bwystfil yn ôl ei rywogaeth, a phob anifail yn ôl ei rywogaeth, a phob peth sy'n ymlusgo ar y ddeiar yn ôl ei rywogaeth, a'r holl adar yn ôl ei rywogaeth, pob aderyn asgellog. Deithant at Noa i'r arch bob yn ddau, o bob creadur ac anadl einioes ynddo, yr oeddent yn dod yn wryw ac yn fenyw o bob creadur, ac eithant i mewn fel y gorchmynodd Duw iddo, a cheodd yr arglwydd arno. Gwych, diolch yn fawr. Iawn, na ni, gret. Reit, wel, da ni'n parhau bore yma i edrych ar yr Hen Testament, ar ein thema ni. Da ni'n edrych wir, dyda ni, ar seiliau yn byd ni. Da ni'n edrych ar beth sydd tu ôl y bob dim, pwy sydd tu ôl y bob dim. Ac hynny, fyny at y Nadolig, da ni'n gobeithio fflio trwy yr Hen Testament mwyn cyrraedd geni Iesu Grist. Wel, mae'n bwysig i ni ddeall y pethau yma, fel o'n i'n sôn chdi bach wythnos diwethaf. Bydden y rai ohono ni, efallai sy'n cofio, pan oedden ni'n ifancach mynd i Fryn y Groes i camu ymlaen, ac efallai dwi'n meddwl un o'r sicr oedd Bethan yna, o Gwyn Williams yn pregethu ar gwregyswch lwynau eich meddwl. Ac mae'r bregaeth yna wedi sefyll allan i nifer ohono ni dros y blynyddoedd, sef bod ni angen paratoi a deall yn meddwl, a deall beth sydd yn digwydd fel bod ni'n medru gweithio allan yn bywyd ni yn y byd yma. Mae Pedr yn ei lythyr yn deud, ylwch, mae rhaid chi baratoi eich meddwl, mae rhaid chi deall beth sydd yn digwydd. Mae rhaid i chi ddeall beth sydd yn digwydd o'ch cwmpas chi, fel bod chi'n medru byw y bywyd Cristnogol. Ac mae o'n bwysig, achos da ni'n byw mewn byd sydd yn newid. Mae'n amlwg iawn iawn. Hyd yn oed yn yr wythnos diwethaf yma, da ni'n gweld fod y byd yn newid. Mae'r byd yn cael ei ysgwyd. Eto, yn yr wythnos diwethaf, da ni wedi clywed am arfau niwclear unwaith eto, rhywbeth oeddwn ni'n meddwl, wel, maen nhw wedi pasio bod nhw dal o gwmpas. Ac mae'r holl bethau yma ar pethau ariannol a sydd yn mynd ymlaen.
Ac felly mae'n bwysig bod ni yn deall a bod ni yn ystyried pwy ydyn ni a beth ydyn ni a beth ydyn ni'n neud yma. A mae Duw wedi rhoi y Beibl i ni wneud hynny. Ac yn y ddwy bregaeth gyntaf, da ni wedi edrych ar reit ar y cychwyn yn dod Genesis 1 a 2 a 3. Lle mae Duw yn deud wrthyn ni lle ydyn ni'n dod, pwy ydyn ni, a beth sydd yn bod efo'r byd yma. Mae yna lyfr da iawn y dwi wedi bod yn ei ddarllen yn ddiweddar, ac os ydych chi isio i ddarllen o, a mae teitl y llyfr yn briliant. Achos be di o, di esboniad o Genesis 1 i 4, a be di teitl y llyfr ydi The First Chapters of Everything. Mae hwnna'n deitl briliant, achos mewn ffordd, be dyn ni'n cael yn cychwyn Genesis ydy penodau cychwyn pob dim. Ac felly, dyn ni wedi gweld, wel, Duw sydd wedi creu y byd. Mae wedi creu y byd yn berffaith, mae wedi creu pobl iddo fo. Felly, dyn ni'n bobl i Dduw yn ei ddeiaro, mewn perthynas gyda fo a dan ei fendith o. Dyna oedd Adda ac Efa i gychwyn gyda. Oedden nhw wedi cael eu creu gan Dduw i fod yn bobl iddo fo mewn perthynas gyda fo. Dyna naturiol ydy cyflwr yr ddynoliaeth i fod. A da ni'n medru sefyll ar hyn, a mae hyn yn bwysig iawn, achos da ni'n byw mewn dyddiau lle mae pob dim yn cael ei newid. Lle mae pobl yn deud, wel, gewch chi'n deud beth sy'n naturiol dim mwy, oherwydd mae hwnna'n rhywbeth subjectif. Mae naturiol yn medru golygu gwahanol bethau i wahanol bobl. Ond da ni'n medru deud na, achos nid oherwydd bod ni'n special a bod be da ni'n credu'n gywir, ond mae Duw wedi dweud yn y gair, dyma fel oedd hi. A dyma sydd yn digwydd, a dyma sydd yn bwysig. Ond da ni'n gweld bod Duw ddim wedi'n creu ni fel robots. A dyma edrychon ni arno fo tro diwetha, mae gen ni ddewis. Oedd gen pobl ddewis, oedd gen Adda ac Efa ddewis. Doedden nhw'n gorfod just aros yng Ngardd Eden a just gwrando ar Dduw. Dyma Duw yn rhoi y dewis iddyn nhw. Dyma fo roed coeden yna. A dweud wrthyn nhw, peidiwch â bwyta o ffrwyth y goeden yna. Ac wrth gwrs beth welon ni tro diwethaf bod Adda ac Efa wedi rhyfela. Ac felly fod yna ganlyniadau i hynny. Fod yna bethau wedi digwydd oherwydd hynny, fod nhw wedi newid oherwydd hynny, fod yna rhywbeth wedi digwydd ynddyn nhw oherwydd hynny, fod yna felltith wedi cael ei roed oherwydd hynna, oherwydd bod nhw wedi troi oddi wrth Dduw. Ond mi welon ni hefyd, yng nghanol hynna, bod yna addewid yn cael ei roed. So bod Duw ddim just yn troi cefn, ddim just yn melltithio, ond mae yna addewid yn cael ei roed. Mae yna rhywun yn mynd i ddod. Ac wir, mae hynna'n allweddol, mae'r penodau yma'n allweddol i ddeall gweddill yr Hen Testament. Achos os hoffech chi, beth sydd yn digwydd yng ngweddill yr Hen Testament ydy da ni'n gweld canlyniadau'r pethau yma yn gweithio allan. So, efallai, bore yma, cofiwch bod yna 3 peth efallai'n digwydd yng ngweddill yr Hen Testament. Peth cyntaf, da ni'n gweld yn glir ydy mae canlyniadau hyn yn gweithio allan. Hynny, mae yna ddigwyddiadau mawr wedi digwydd ac mae pethau eraill sydd yn digwydd. A hanes yn mynd yn ei flaen, ond mae canlyniadau yr gwrthryfel mae'n gweithio ei hun allan. Da ni hefyd yn gweld yng ngweddill yr Hen Testament, Duw yn dysgu bobl. Oherwydd fod pobl bellach ddim yn adnabod Duw, ddim yn naturiol yn medru siarad gyda Duw, ddim yn naturiol yn gwybod beth sydd yn gywir ac yn anghywir yn hollol, mae Duw yn dysgu. So mae Duw yn dysgu y bobl. A trwy'r Hen Testament, da ni'n gweld hynna, mae Duw yn dod yn aml, mae'n rhoi proffwydi a mae'n dysgu, a mae'n dangos mwy amdano fo ei hun. Ond da ni hefyd yn gweld trydydd peth, sef bod Duw yn gweithio i adfer y sefyllfa. A mor aml yn yr Hen Testament, da ni'n gweld hynna. Yn aml, mae'n digwydd efo'i gilydd. Da ni'n gweld canlyniadau, y cwymp, da ni'n gweld Duw yn dysgu, a da ni'n gweld Duw yn gweithio daioni ac achub pobl yr un pryd.
A dyna, dwi'n meddwl, da ni'n weld yn fama, sef am hwn i y digwyddiad mawr cyntaf ar ôl Genesis 3. Yn ydy, da ni'n gweld yn fama yr arch, a'r diliw, a'r pethau rhyfeddol, y pethau anhygol yma. Maen nhw'n sôn am biblical proportions dydyn ar yr newyddion weithiau pan mae'n rhywbeth mawr wedi digwydd. Ac yn aml, dwi'n meddwl na dod i fama, maen nhw, hynny di, mae'n rhywbeth anferth, mae'n rhywbeth sydd yn effeithio'r byd i gyd. A felly, da ni'n edrych ar yr hanes yma bore yma. A beth dwi eisiau gwneud ydy just holi cwestiwn syml iawn, achos dwi'n meddwl bod Duw yn dysgu yn yr hanes, a felly be mae eisiau ni ddysgu o'r hanes? Wel, dyma'r cwestiwn dwi eisiau trio ateb bore yma. Be sy'n digwydd pan fo pobl yn troi oddi wrth Dduw? Be sydd yn digwydd pan fo pobl yn troi oddi wrth Dduw? Okay, achos dyna dyn ni'n weld yn Genesis 3, mae Adda ac Efa, maen nhw wedi troi oddi wrth Dduw. Maen nhw wedi deud, na, dyn ni ddim eisiau ti'n dduw arna ni, dim mwy, dyn ni eisiau bod yn dduw arna ni'n hunain, dyn ni eisiau rheoli, dyn ni eisiau gwybod beth sydd yn iawn a beth sydd ddim, dyn ni eisiau pennu y safonau ac yn y blaen, ac felly maen nhw'n gwrthod Duw. Ac felly y cwestiwn, beth sydd yn digwydd pan fo pobl yn troi oddi wrth Dduw? Na, mae gen i 3 pen syml iawn. A peth cyntaf ydy, mae drygioni yn torri allan. Mae drygioni yn torri allan. Chwch mi roed darlun i chi. Dychmygwch bod yna berson sydd wedi adeiladu tren. Tren stêm. Allwch chi ddychmygu y tren yn edrych yn ffantastig, yr edrych yn wych. Mae o'n y shed, mae o'n barod i ddod allan. Ac wrth gwrs, dydy o ddim just yn y shed ar lawr concrit yna, mae yna rails, mae yna draciau, a mae'r tren yna. A wedyn mae'r dyn yma sydd wedi creu y tren, a mae o'n dod efo i'r bobl sydd yn cael y tren, a mae o'n dweud wrthyn nhw, olwch, gwthiwch y tren allan. Just gwthiwch o allan yn syml. Ond mae'r bobl yn dweud, o na, da ni ddim isio y rails yma, da ni ddim isio'r tracia yma, gadwch ni dynnu fo oddi ar y tracks, a wedyn newn ni wthio fo allan. Wel, mi allwch chi ddychmygu wedyn be fydd yn digwydd. Maen nhw'n tynnu fo oddi ar y tracks, maen nhw'n wthio fo allan, ac ydy'r tren yn gweithio'n iawn? Ddim o gwbl. Yn sydyn mae o'n mynd i fod yn gweithio, mae'n mynd i fod yn anodd i'w reoli, mae'n mynd i fod yn torri, mae'n hollol wahanol i beth oedd y cynllun gwreiddiol yna ar gyfer y tren. Mae hwnna'n ddarlun i ni o beth sydd yn digwydd pan da ni wedi troi oddi wrth Dduw, pan mae pobl yn troi oddi wrth Dduw ac yn dweud, na, da ni'n eisiau gwrando na ti, da ni eisiau mynd yn ffordd yn hun. Mae pethau'n dechrau mynd yn wrong. A da ni'n weld o yn fama, yn Genesis 4, bron yn syth, beth sydd yn digwydd, mae gennym ni hanes Cain ag Abel. Ac mae un yn lladd y llall, brodyr yn lladd i gilydd. Mae'n amlwg bod yna ddrygioni erchyll yn dod i'r byd ar y pwynt yma. Wel, dwi'm yn gwybod faint o flynyddoedd sydd yn fama, mae yna wahanol syniadau am hwn i o faint o flynyddoedd sydd yna rhwng Adda ac Noa. Ond mae'n amlwg fod yna bethau erchyll yn dechrau digwydd, fod y byd yn troi yn le ofnadwy. Da ni'n darllen yn pennod 6, dechreuodd y bobl amlhau ar wyneb y ddeiar, ac anwyd merched iddynt yna gwelodd meibion Duw fod y merched yn hardd, a chymerasant wragedd o'i plith yn ôl i dewis. Rwan, dwi ddim yn siŵr eto beth sydd yn digwydd fan'na, mae yna wahanol syniadau o pwy ydy'r meibion Duw ac yn y blaen. Ond yn amlwg, beth sydd yn digwydd ydy fod yna stroi oddi wrth y naturiol. Fod Duw wedi rhoi trefn, fod Duw wedi dweud wrth Adda ac Efa, lwch, dych chi fod i brodi, dych chi wedi cael ei blant, a dych chi wedi fynd allan i'r byd i gyd. Ond mae'n droi oddi wrth y naturiol, a mae'n edrygioni yn dod. Mae pethau'n mynd o'i le.
Da ni'n yn darllen hefyd wedyn yn adnod 4 o penod 6 yn Effilym oedd ar y ddeiar yr amser hwnnw, ac wedi hynny hefyd pan oedd meibion Duw yn cyfathrathu ar merched a hwytha'n geni plant iddynt, dyma'r cedyrn gynt gwir enwog. Eto allan ni drafod wedyn beth sydd yn mynd ymlaen y fanna. Ond yn amlwg, unwaith da ni'n dechrau sôn am enwogrwydd a cedyrn ac yn y blaen, da ni'n dechrau sôn am anhegwch yn dydan. Hynny di, mae 'na rai mewn sefyllfa uchel, mae 'na eraill ddim. Mae'r cymdeithas yn amlwg wedi torri yn llwyr. Ac yn y geiriau nath Ann ddarllen i ni. Aeth y ddeiar yn llygredig ger bron Duw ac yn llawn trais. Dydy Duw ddim rili'n dweutha ni lot o beth sydd yn digwydd, ond da ni yn cael syniad bod y lle yn erchyll. Jyst i roed syniad i chi, ar ôl y diliw sydd yn well, da ni'n clywed am hanesion y Sodom a Gomorra, pethau erchyll yn digwydd yn fanna, lle mae pobl yn cael eu treisio, lle mae merched yn cael eu taflu allan i ddynion wneud beth bynnag maen nhw eisiau efo nhw, a bob dim. Mae o'n le horrible. Ac mae Duw yn amlwg yn dweud, aeth y ddeiar yn llygredig ger bron Duw. Gwelodd Duw fod y ddeiar yn llygredig. Mae'n sôn bod pob gogwydd, pob calon person yn ddrwg. Felly, da ni'n gweld pan mae pobl yn troi oddi wrth Dduw, mae pethau'n mynd o'i le. Mae drygioni yn torri allan. Rwan, pwynt pwysig iawn efallai wneud yn yma di, oedd y bobl yma'n gwybod bod nhw'n ddrwg? Oedd y bobl yma yn fama yn gwybod bod nhw'n wneud rhywbeth yn anghywir? Wel, dwi ddim yn siŵr, ond dwi'n meddwl efallai na doedden nhw ddim. Nid doedd y bobl ddim yn gwybod bod nhw yn pellau oddi wrth Dduw, efallai oedden nhw ar y cychwyn ac yn y blaen, ond mae yna bwynt yn dod, a dyma be mae pechod yn neud, ydy mae pechod yn dallu pobl. So mae pobl yn troi oddi wrth Dduw, efallai maen nhw'n gwneud penderfyniad bach, a maen nhw'n deud, reit, da ni ddim yn mynd i wrando ar Dduw, ond wedyn maen nhw'n mynd i gyfeiriad arall, a mae'r Beibl yn deud bod Duw yn gadael i bobl fynd. Chwi roi darlun i chi. Yn yr ail flwyddyn yn y coleg, o'n i'n byw mewn tŷ. A pan symudon ni mewn i'r tŷ, oedd y tŷ yn lyflu, oedd y tŷ yn neis ac yn y blaen. Ond yn sydyn iawn, oedden ni ddim yn gofalu ar ôl y tŷ. Oedden ni ddim yn clirio fyny ar ôl yn hunain. Oedd 'na 6 ohonon ni hogiau neu 5, 6 ohonon ni yn byw yna. Oedden ni wedi dewis y tŷ achos bod yna stafell ddigon mawr i ni chwarae rygbi yn y stafell ffrynt ac yn y blaen. Felly allwch chi ddychmygu y math o bethau oedd yn digwydd. Ac ar ôl chydig, oedden ni ddim yn sylwi bod ni'n byw mewn twlc mochyn. Oedd 'na bethau'n digwydd, oedden ni'n mynd yn sâl. Pam oedden ni'n mynd yn sâl? Oherwydd oedden ni ddim yn llnau fyny. Oedd 'na bob math o bethau'n mynd o'i le. Oedd 'na drydan, oedd 'na broblemau electrocution a carbon monoxide poisoning, a bob math o bethau'n digwydd. Ond oedden ni ddim yn sylwi achos oedden ni'n byw yng nghanol y peth. A dwi'n cofio un penwythnos mynd i ffwrdd i chwarae rygbi i fyny Gaeredin, ac athon ni gyd i ffwrdd a ddothon ni nôl a nos Sul ac mewn i'r tŷ a just sylwi ac oedden ni fel boes bach. Be da ni wedi wneud i'r lle yma? O fel am y pechod, da ni'n medru mynd a da ni'n medru just wneud, mae pobl jyst yn mynd yn bellach ac yn bellach ac yn bellach oddi wrth Dduw. A dyn nhw ddim wastad yn sylwi hynny. Ond y gwir ydy fod yna ganlyniadau. Da ni'n gweld pan mae pobl yn troi oddi wrth Dduw, yna mae drygioni yn dod. A mae hwn yn ofnadwy o bwysig, achos da ni'n gweld o yn yr Hen Testament dro ar ôl tro. Welwch chi o. Right? Darllenwch chi hanesion yn yr Hen Testament. A beth sydd yn digwydd ydy mae pobl yn troi oddi wrth Dduw ac yn sydyn mae yna bethau erchyll yn dechrau digwydd.
Hyd yn oed pobl ddiw, da ni'n clywed bod nhw wedi bod yn aberthu plant i hunan ac yn y blaen. Pethau fysyn ni'n meddwl, da ni'n methu deall sut mae pobl yn medru wneud o, ond pan mae pobl yn pellhau oddi wrth ddiw, mae drygioni yn dod. A da ni'n gweld o'n yn cymdeithas ni. Rwan ta, dyma lle allan, mae eisiau ni stopio a meddwl, wel, mae yna lot o bethau da yn digwydd yn cymdeithas ni. Mae yna lot o ddatblygiadau da wedi digwydd yn y blynyddoedd diwethaf. Ond eto, mae cymdeithas yn symud oddi wrth ddiw. Mae pobl yn symud oddi wrth ddiw. Mae pobl yn deud, na, dwi'n gwybod fel oedd pethau, a dwi'n gwybod fel oedd yn gwlad ni, ac oedd y rheolau a bob dim wedi seilio ar air Duw ac yn y blaen, ond da ni'n gwybod yn well. Ac felly, da ni'n gweld pobl yn symud i ffwrdd. A da ni'n gweld cymdeithas yn mynd yn fwy a fwy pechadurus. Tydi o byth yn beth da pan mae pobl yn pellhau oddi wrth ddiw. Tydi o byth yn beth da. Mi fydd drygioni, mi fydd na fethiant, mi fydd na ddioddefaint yn dod allan o'r pethau yna. Ac efallai bod ni'n gweld hynny yn dyddiau ni. Gai wneud y pwynt hefyd i ni fel Cristnogion. Ni mae'n hawdd i ni eto edrych ar yr hanes yma a deud, o ie, pethau ofnadwy, pethau mawr o'i le ac yn y blaen. Ond y gwir ydy, dwi'n meddwl oedd y bobl mae'n hollol ymwybodol bod nhw wedi pellhau oddi wrth ddiw. Ac felly mae rhaid i ni holi'r cwestiwn, yda ni wedi pellhau oddi wrth ddiw? Nid da ni methu jyst deud, o Elia fedra i weld, mae'r person yna, mae'r person arall ac yn y blaen. Mae nhw'n ddall, dyn nhw'n methu gweld, ond beth amdano ni? Yda ni'n ddall? Oes na bethau yn bywyd ni y mae rhaid i ni edrych arno fo? Oes yna gamau bach ydyn ni wedi cymryd a rhyw bwynt yn bywyd ni sydd wedi mynd â ni oddi wrth ddiw? Achos os di pobl yn troi oddi wrth ddiw, pan mae pobl yn troi cefn ar ddiw, yna mae pethau'n mynd o'i le, ac felly mae hwnna'n rhybydd i ni. Yr ail beth, pan mae pobl yn troi cefn ar ddiw, mae pethau'n mynd o'i le, mae drygioni'n dod. Yr ail beth ydy mae Duw yn cosbi. Mae Duw yn cosbi. Rwan yn fama, mae gennym ni wir issues efo hyn yn does, fel pobl. Dwi'n yn gwybod sut nathach chi ymateb pan nathach chi ddarllen Salm 139 bore yma. Neu chi'n cychwyn, os ydych chi fel fi, chi siŵr fod yn cychwyn, gret, bril. Mae Salm 139, mae o yn hyfryd, a da ni'n dysgu, a da ni'n medru, a mae'n gymaint o'r profiadau sydd yn y Salm yn help arglwyddrwydd ti wedi chwilio am adnabod. Gwyddos ti pa bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi ac yn y blaen. Ond wedyn, dwi'n meddwl os ydych chi fel fi'n dechrau teimlo chydig bach yn anghyfforddus erbyn y diwedd. Ond nid wyf yn cysau o arglwydd y rhai sy'n dy gysau di, ac yn ffieiddio rhai sy'n codi yn derbyn. Pan oedden ni'n gofyn o fnyw, o na fydde ti'n lladd y drygionus. Mae hwnna'n greitio yn erbyn ni, ac yn arbennig yn erbyn ni yn cymdeithas ni. A da ni'n weld o yn yr hanes yma. Achos os ewch chi, hynny ydi, sech chi'n mynd adre i yn stafell Anna neu Ben yn tu ni ac yn edrych ar y llyfrau Beibl sydd ar y silff, fysa chi'n gweld, arch nhw, mae lyfr hyfryd, mae'n elyniau briliant, neis, mae'n hanes neis i blant yn dydy. Mae'n hanes neis y gwbl. Mae arch Noa a hanes Noa yn hanes erchyll. Mae Duw yn edrych ar y ddeiar, a mae o'n deud, mae hwn yn piwtrid, mae hyn yn afiach. Mae sancteiddrwydd Duw yn edrych ar y ddeiar, ac mae o'n llosgi. Dydy Duw ddim yn deud, sbiwch, diniwed ydy'r bobl yma.
o, sbiwch, mae heina chdi bach yn well na heina. Mae heina wedi wneud pethau, ond maen nhw'n trio i gorau chwarae teg. Mae Duw yn dweud, dwi'n mynd i gael gwared anyn nhw. Dyma, mae'n mynd â ni nôl i'r pwynt cynt o'n i'n neud yn don, lle da ni angen gofyn i ni'n hunain. Yda ni yn rhoi yn hunain yn lle Duw mewn ffordd ac yn deud, wel ia, mae'n rhai pethau da ni ddim yn hoffi. Ac felly nawn ni newid nhw. Yn yr hanes yma, mae'n amlwg fod Duw yn boddi pawb heblaw am nhw a'i deulu. Yn bobl, yn blant, yn hen, yn ifanc, yn gyfoethog, yn dlawd, y rhai sydd efo digon yn y gymdeithas, a'r rhai anghennus yn y gymdeithas hefyd. Mae yn deud mae'r cyfan yn ddrwg ac yn erchyll. Wel, mae yna rhai pobl yn dweud, God hates the sin but loves the sinner. Wel, dwi'n deall i ryw raddau be mae rhywun yn olygu yn fanna. Hynny ydi, beth mae'n golygu ydi fod Duw isio achub ac yn y blaen. Ond dydy hynna ddim yn wir o gwbl. Hynny yn fama, dydy Duw ddim yn deud, wel, na i ddelio efo'r pechod, ond na i adael y bobl fynd. Achos mae'r pobl sydd yn pechu. Mae eiddigedd cyfiawn, perffaith Duw yn golygu bod Duw yn barnu pob drwg. Ac yn fama mae o'n barnu'r math raddau fel bod o'n cael gwared o bobl. Ac hynny mewn ffordd i ni sydd yn teimlo, waeth ni fod yn onest, barbaraidd. Hynny di mewn boddi nhw. Ond Duw ydy'r un perffaith a ni sydd angen deall beth mae Duw yn ei wneud, nid ffordd arall rownd. Rhaid gewch chi jyst yn sydyn iawn, jyst 2 beth oedd yn codi'n yn meddwl i wrth wneud hyn. Hynny ydi 2 beth efalle fysa rhywun yn medru dadlen erbyn hyn. Peth cyntaf, fysa rhywun yn medru dweud, wel, hold on, onid ydi Duw yn dduw cariad? Onid ydi Duw yn dduw cariad? Onid dyna da ni'n dysgu amdano fo yn yr Testament Newydd? O'n i'n gwrando ar sgwrs wythnos yma rhwng Drew Barrymore a Keanu Reeves. Dwi ddim fel arfer yn gwrando ar Drew Barrymore a Keanu Reeves, a nes i ddim gwrando ar y sgwrs i gyd, felly allai ddim deitha chi beth ydi o. Rhaid i chi sydd ddim yn siŵr, mae Drew Barrymore yn actores reit da, a mae Keanu Reeves yn actor reit wael. Ond beth sydd gennym ni, oedd y ddau nhw yn siarad efo'i gilydd, ac oedd am ryw reswm, oedd Drew Barrymore wedi deud, I'm a lover, not a fighter. Dyna be nath Drew Barrymore ddeud. I'm a lover, I'm not a fighter. A nath Keanu Reeves ddiddorol ddeud wrthi hi, that doesn't make any sense. Because to love, you must fight. Because if you love something, you're willing to stand up for him or for her or for it. Da chi'n gweld y pwynt oedd Keanu Reeves wedi weld o. Beth mae'n dweud ydy, fedrwch chi'n just deud bod chi'n caru pawb a phopeth. Hynny, os ydw i'n caru mhlant i, mae'n golygu mod i'n mynd i sefyll i fyny os oes rhywun yn neud rhywbeth sydd yn anghywir iddyn nhw. A dyn ni methu dweud, wel, mae Duw yn dduw cariad ac felly mae o jyst yn caru pawb drwy'r amser ac yn y blaen. Na, mae Duw, os ydy o'n dduw cariad, yna mae'n golygu bod o'n mynd i sefyll yn erbyn y drygioni. Ac am hynny wedyn, da ni'n dod at y pwynt yn dydan, ac efallai be fysa pobl arall yn dweud, wel, os ydym rhai pethau'n waeth na pethau eraill. Da ni'n gyfforddus efo Duw yn delio efo Putin, sydd wedi mynd ag lladd miloedd o bobl yn yr Ukraine ac yn y blaen, a da ni'n hapus i Dduw ddelio efo pobl yn y carchar efallai ac yn y blaen, ond beth am bethau bach? Wel, i ryw raddau, jyst i roi darlun, dwi'n meddwl bod ni wedi dysgu o beth sydd wedi digwydd yng Nghapel y Ffynnon efo dry rot. Hynny ydi, da ni methu jyst delio efo'r pethau mawr a jyst anghofio efo'r pethau bach yn adan hynny. Efo'r dry rot, os da chi'n cael gwared ar rhan fwyaf ohono fo, ond gadael chydig bach ar ôl, beth sydd yn digwydd, gyd yn mynd.
A dyna di natur drygioni, dyna di natur pechod fel o'n i'n neud yn y pwynt cyntaf. Os di pobl yn troi ffwrdd oddi wrth Dduw, i yn y pethau mawr, ond hefyd yn y pethau bach, maen nhw'n cychwyn ar lwybr i ffwrdd. A felly, dyn ni'n gweld yn yr hanes yma'n glir iawn, fel mae Duw yn barnu. Os di pobl yn troi oddi wrth Dduw, mae Duw yn mynd i farnu. Mae'n barnu yn y diliw. Mae Iesu yn siarad mor aml amdan uffern, oherwydd bod uffern yn reality lle mae Duw yn mynd i farnu pobl. Rwan, dyn ni'n aml, a dwi'n un sydd yn gwneud hyn oherwydd mod i'n sensitif, dwi'n hoffi disgrifio uffern fel lle mae pobl yn cael beth maen nhw eisiau. Yeah? So, yn aml, os di pobl yn dweud wrtho fi, wel, beth ydy uffern? Dwi'n mynd credu mewn uffern, a dwi'n dweud, wel, ylwch, uffern ydy, os di pobl yn troi cefn ar Dduw, yna mae Duw yn dweud, oce, gewch chi fyw hebddo fi. A mae hynna'n wir am uffern. Dyna, i ryw raddau, beth ydy uffern, lle mae pobl yn troi cefn ar Dduw. Ac troi cefn o ddiar, a felly mae Duw yn dweud, reit, dyna'n hun o'na, na'i dynnu'n holl bethau da fi o'na ac yn y blaen. A mae hynna'n wir. Ond mae Iesu hun hefyd yn dweud, mae uffern yn fwy na hynna, mae Duw yn barnu. Mae Duw yn delio gyda drygioni. Ac felly mae eisiau ni stopio'n fama, a mae eisiau ni feddwl am hynny bach am ddifrifoldeb pechod. Mae rhaid ni feddwl amdan ddifrifoldeb pechod i ni fel Cristnogion. Oes na bethau yn yn bywyd ni, oes na bethau yn y mywyd i lle dwi wedi dechrau mynd, oce, na i roi fyny fo hwnna. Na i roi fyny fo'r pechod bach yna. Hynny, na i ddim gwneud y peth mawr. Efallai na i ddim mynd allan a meddwi'n dwll, ond mi na i efallai yfed chydig bach, fel bod fi jyst chydig bach yn tipsy adre. Neu, na i ddim cael affair efo rhywun, ond mi na i wylio pornograffi. Neu, na i ddim darllen y Meibl i bob dydd, efallai na i just fethu, na i ddim rhoi gymaint o amser, neu efallai na i ddim rhoi gymaint o'n amser i, neu gymaint o neiddo fi i Dduw, na i dechrau dal peth yn ôl. Mae rhaid i ni sylweddoli difrifoldeb pechod. A difrifoldeb mynd yn erbyn yn cydwybod ni efo'r pethau yma. Mae rhaid i ni hefyd weld mewn cymdeithas a cael persbectif cywir ar cymdeithas. Mae yna adegau yn dod rwan lle dyn ni'n mynd i orfod sefyll i fyny a dweud, sori, dwi'n mynd fanna. Neu dwi ddim yn fodlon efo beth sydd yn cael ei ddeud, a dwi'n mynd i sefyll i fyny, a dwi'n mynd i ddeud, da chi'n wrong. Ella bod o'n mynd i godi yn reit fian efo pethau fel pechod. Neu lle da ni'n sôn am bechod, a mae pobl yn dechrau dweithio ni, hei, chwch chi'n sôn am pechod. Chwch chi'n sôn am pechod i blant, achos mae hwnna yn emosiynol yn ddrwg iddyn nhw ac yn y blaen. Lle bydd rhaid i ni ddweud, na, dyma beth mae Duw yn ddeud, dyma ydy'r gwir, dwi'n mynd i sefyll yn fama ar beth mae Duw yn ei ddweud. Ac mae rhaid i ni hefyd, yn fwy pwysig efallai feddwl am yn tynged ni. Bore yma, meddyliwch am eich tynged chi ac yn hynged fi. Da ni yn bobl sydd yn pechu. Da ni yn bobl sydd yn torri cyfraith Dduw. Hyd yn oed y gorau ohono ni. Da ni'n methu. A be mae'r hanes ma'n dysgu ni, os da ni wedi troi oddi wrth Dduw mewn unrhyw beth, yna da ni'n haeddu barn Duw. Da ni'n haeddu uffern. A beth mae'r hanes ma'n dweud wrthon ni, di mi gewn ni'n cosbi bob un ohono ni.
Mae bore yma, oedden ni'n gyrru yma, os oeddech chi'n gyrru o gyfeiriad Rhiwlas, oedd ne speeding van. Mae ne wastad speeding van ar hyn o bryd. A da chi'n gyrru heibio fo, dim os da chi wedi cael bore yma, o'n i'n iawn, o'n i'n gwadrych 25, o'n i'n ffain. Ond weithiau da chi'n mynd, ydw i wedi cael yn al neu ddim, o'n i'n neud 30, o'n i'n neud 31, o'n i'n neud 30, dwi'n mynd siŵr. Efo Duw fyddwn ni ddim fel. Fyddwn ni fel, nath Duw ddal ni fanna neu ddim, ydw i'n borderline. Mae Duw yn barnu pob drygioni. Ac mae hwnna'n ddifrifol. Rwan, sa'n ni jyst yn gorffen yn fanna, mi fydde fo'n neges erchill yn bysau. Ond diolch byth, mae nid yn fanna, mae'r Beibl yn gorffen, nid yn fanna, mae'r hanes yn gorffen. Nid yn fanna, hyd yn oed mae'r hanes yn cychwyn yn fama efo Noa yna, achos da ni'n dysgu trydydd peth. Pan fo pobl yn troi cefn ar Dduw, mae pethau mynd o'i le. Pan mae pobl yn troi cefn ar Dduw, yna mae Duw yn cosbi. Ond pan mae pobl yn troi cefn ar Dduw, mae o'n estyn allan mewn gras. Dyna dyn ni'n weld y fama. Pan mae pobl yn troi cefn ar Dduw, mae o'n estyn allan mewn gras. Sbiwch ar Noa. Rwan, dwi'n gwybod maen nhw'n deud bod oedd Noa'n ddyn da, ac oedd o'n ddyn perffaith. Rwan, y perffaith yna oedd yn golygu nid bod o'n hollol berffaith, ond oedd neb yn medru pwyntio bys ato fo. Ond beth mae Duw yn deud ydy, dwi'n mynd i achub ti, Noa. Dwi'n mynd i achub ti a dy deulu hefyd. Ac os da chi isio, os da chi'n credu fi bod Noa ddim yn berson, ddim yn berffaith ac yn y blaen, hynny ydy, drychwch ar ddiwedd penod 8 ac dechrau ar penod 9 ac yn y blaen, da ni'n gweld fod Noa ei hun yn meddwi. Hynny ydy, oedd Noa ddim yn berffaith. Ond mae Duw yn achub fo. Mae'r arch, mae Duw yn achub yn yr arch a mae'n ddarlun hyfryd i ni yn dydy. Mae Duw yn deud, ydw dwi'n mynd i ddelio efo'r drygioni, ydw dwi'n mynd i ddelio efo just pa mor ofnadwy ydi pechod, ond dwi'n mynd i achub pobl. Dwi hefyd yn credu, ac yn y Beibl yn 2 Pedr, yn yr benod yn 2 Pedr 2, da ni'n dysgu, mae Pedr yn sôn am Noa, a mae'n deud bod Noa yn bregethwr cyfiawnder, a herald of righteousness. A dwi'n meddwl gallwn ni gymryd hwnna fel enghraifft yn fama, oedd y bobl yn gweld beth oedd Noa yn ei wneud. Neu, oedden ni'n edrych ar y llun cynt, ac dwi'n mos nath chi fel fi, just synnu efo maint y peth. Mae di cymryd lot amser i Noa adeiladu y thing yna, yr arch yna, yn dydy. So pobl yn medru gweld, o pobl efo cyfle i ofyn iddo fo, ac i ddweud ac i ofyn, dys gynnu ni ddim hanes bod rhywun wedi gofyn, plis ga i ddod i mewn ac yn y blaen. Ond mae Duw yn raslon. Mae Duw yn achub. A dwi'n meddwl nath chi sylwi lle nath yr hanes orffen fanna efo Rebecca. Pwy geiodd y drws? Pwy geiodd drws yr arch? Nid Noa, nid i'w wraig, nid Sem, Cham, na Jaffecic chwaith. Duw. Duw nath gau y drws. Fo sy'n ei achub nhw. Mae fel se Duw yn deud yn fama o'r cychwyn cyntaf un. Ylwch, mae yna ganlyniadau. Mae yna ddrygioni. Dwi'n mynd i farnu pob drygioni. Genesis 3, dych chi fel pobl, dych chi wedi methu. A mae yna ganlyniadau, a mae'r byd yma yn llawn pethau erchill. Ond dwi'n mynd i achub. A felly mae'n achub Noa a'r teulu. A beth sydd yn hyfryd ydy, gweddill yr Hen Testament, beth da ni'n neud ydy da ni'n dilyn teulu Noa. A pwy sy'n dod o Noa? Abram, Moses, Joseph, ymlaen ac ymlaen, nes bod ni'n cyrraedd Iesu Grist. Da chi'n gweld yn yr hanes yma, da ni'n gweld y 3 peth. Da ni'n gweld y canlyniadau, da ni'n gweld y dysgu, mae Duw yn dysgu pethau i'r bobl, ond hefyd mae o'n darparu ffordd.
Yn fama, dio ddim just yn achub Noa, mae'n achub chi a fi. Achos o Noa, mae Iesu'n dod. Pe bai Noa wedi cael ei foddi, fydda yna ddim Iesu Grist. A fydda ni ddim yma. Dych chi'n gweld dyma'r Duw sydd gennym ni. Duw sydd yn edrych ar y mes, ac sydd ddim jyst yn anwybyddu mes. Mae'n delio gyda fo, ond mae hefyd yn estyn allan mewn cariad. Mae e'n paratoi'r ffordd. A mae hwn yn neges, dwi'n gorffen y fama rwan, ddifrifol. Mae'n neges i'n cymdeithas ni. Beth mae'n cymdeithas ni angen? Rwan ta, dwi'n gwybod mae'n lot anghenion. Mae'n lot o bethau, a mae'n gret fod pobl yn trio sortio allan yr NHS, a mae'n gret fod pobl yn trio edrych ar yr anhegwch ac beth sy'n digwydd efo, bod yna bobl efo llwyth o arian ac eraill efo dim. Mae hwnna'n bwysig, a mae'n bwysig bod gennym ni fanciau bwyd, a mae'n bwysig bod ni'n gwneud pob dim fedrwn ni i ddod â cyfiawnder. Ond gobeith yn cymdeithas ni ydy Iesu Grist. Dyna ydy'r unig obeth. Fe dydd pobl ddim gwella'i hunan. Fedrwn ni ddim trio gwella'n hunan fel cymdeithas. Os gewn ni Iesu, mi fydd pethau newid. A chi heddiw, ella bod chi wedi bod yma'n gwrando arno fi, ac ella bod chi'n ymwybodol o'ch pechod chi. Dwi'n cofio'n hun mynd i wersyll, ac dwi'n cofio rhywun yn gwrando ar rhywun yn dweud, ylwch, oedden nhw'n sôn am uffern, a dwi'n cofio bod yn ofn, a dwi'n cofio peidio eisiau mynd ar y trip ar gwersyll, achos o'n i'n ofn fysa'r bus yn cael crash, a bysyn ni'n marw, a bysyn ni'n mynd i uffern. Ac efallai bod chi'n teimlo fel y bore yma, efallai bod chi'n gwybod, dwi'n bechadur, dwi'n heiddi bod Duw yn mynd i fod yn delio efo fi, dwi'n heiddi mynd i uffern. Beth sydd yn wych, beth sydd yn ffantastig ydy mae gennym ni Iesu Grist. Peidiwch â bod ofn a jyst aros yn eich ofn chi. Gofynnwch i Iesu farw, i Iesu eich derbyn chi. Mae o wedi marw drosto chi. Allwch chi ddychmygu tu allan yr arch. Mae'n funud wan, jyst meddyliwch, jyst ceiwch eich llygyd efallai, fedrwch chi weld y bobl yna tu allan yr arch, a maen nhw'n dechrau gweld y dŵr, a maen nhw'n dechrau panicio. A da ni'n darllen am hanesion lle mae yna ddyfroedd yn symud, a mae yna bob math o bethau, ac da ni prin yn medru dychmygu, ond medrwch chi ddychmygu jyst y bobl yn ymwybodol yn yr pwynt yna, lle mae cosp barn Duw yn dod, pa mor erchyll ydi o. Mae'n graffic yn dydi, dych chi'n weld o'n Genesis 7. Dych chi'n gwybod lle arall dych chi'n weld o? Ar y groes. Achos ar y groes, mae Iesu Grist fanna'n hongian, a mae o'n derbyn y cyfan. Mae'n gweiddi, mae o'n agni, mae'n gweiddi Dduw yn had lle wyt ti. Achos mae o'n derbyn y gosb, mae o'n derbyn yr peth. A da ni'n darllen yn dydan yn yr efengylau, mae'n pethau'n digwydd yn y byd yma pan mae Iesu'n marw, mae'n bobl yn codi'n fyw, mae'r haul yn diflannu ac yn y blaen. Mae'n reality ysbrydol, mae'n ddiliw ysbrydol os hoffech chi, yn digwydd fel bod just rhywbeth anhygol yn digwydd lle mae Duw yn cosbi Iesu yn lle ni. Ac felly, os ydych chi'n ymwybodol o'ch pechod, trowch at Iesu. Mae wedi cymryd eich cosb yn eich lle chi. Trowch ato fo, derbyniwch faddeuant. Ac os ydych chi'n gwneud hynny, yna ydych chi'n dod yn blentyn i Dduw. Ydych chi'n dod mewn i berthynas gyda fo. Lle bynnag ydych chi wedyn, ydych chi yn lle Duw. Fel oedd Adda ac Efa, oedden nhw'n blant i Dduw, yng ngardd Duw o dan fendith Duw. Ac fel am ei bob Cristion, da ni'n dod yn blant i Dduw, da ni'n dod i fyw yn lle Duw, Duw bu ar ddeiar yma, ac rhyw ddydd mi fyddwn ni yn y ddeiar
newydd, ond da ni dan fendith Duw. Felly mae'n bwysig bod ni'n troi, a mae'n bwysig bod ni'n dweud wrth eraill. Da ni fel eglwys, chydig bach fel yr arch. Os chi wedi meddwl amdan hynny. Chi'n meddwl am Noa'n adeiladu'r arch yna. A da chi'n meddwl amdano fo allan edrych o gwmpas ac yn gweld y bobl. A da chi'n meddwl oedd y bobl, siŵr o bod yna rei pobl yn gwneud hwyl ar ei ben o'n dweud, Noa, beth ti'n neud? A mae Noa'n dweud, mae'n efarn ar ddod, trowch at Dduw, dyma'r ateb, mae'r arch yma, a'n dyddiau ni. Alla fydd pobl yn dweud, be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n dal i gredu'r pethau yma? Be ydych ni angen neud ydy troi at bobl a dweud trowch, mae'n efarn ar ddod. Os gennym ni ddim cwch yma gennym ni Iesu Grist. Gadewch ni orffen trwy ganu a trwy addoli Duw gyda'n gilydd. Pa fodd y meiddiaf nesu a thithau'n Dduw mor lan. Dy enw yn sancteiddrwydd, dy natur ysol dan. Sut galla fentro'n agos at un a'i byrdeb sydd fil miloedd gwaith disgleirwach na heilwen ganol dydd. Dydy Duw ddim yn Dduw sydd yn gadael i bechod i fynd. Hyd yn oed y pechod na sydd yn eich bywyd chi a fi heddiw. Dydy Duw ddim yn Dduw sydd jyst yn mynd i ddeud, oce, newn ni jyst anghofio am hwnna. Na, mae Duw yn mynd i ddelio efo fo. A felly, dyn ni'n gofyn yn y pennill cyntaf yma, sut fedra i ddod at Dduw? Ydyn yr ail bennill. Pa fodd y meiddiaf nesu? A minnau'n llwch y llawr, fy enw yw pechadur, heb os pechadur mawr. Os oes un ohono ni bore yma meddwl, dwi ddim yn bechadur, yna da ni ddim wedi'n hachub. Achos da ni gyd yn gorfod dweud, da ni'n bechadur mawr. Troseddais fil o weithiau, mae nwylo'n goch dan waed, a ddeddfau wedi sathru'n deilchion dan fy nhraed. Ac wedyn yr olaf. Ac eto, meiddiaf nesu. Da ni yn cael dod. Ar alwad mab y dyn. Mab y dyn Iesu Grist yn deud, dowch, fe brynodd i mi bardwn a'i werthfawr waed ei hun. Cymerodd fy meiau a'i hoelio ar y pren, a gorodd i mi'r llwybr o'r byd i'r nefoedd wen.
Iesu ddim eisiau fi, dwi'n llawer rhy ddrwg. Neu dwi ddim ddigon pwysig. Y gwir ydy fod Iesu eisiau pob un. Mae'n galw arna chi bore yma. Mae'n galw arna chi, rhowch eich ffydd ynddo fo. Mae o'n eich caru chi. Gwnewch i ni weddio. O, arglwydd, diolch am yr hyn da ni wedi ddysgu bore yma. Da, diolch bod ti ddim yn trio cuddio pethau di wrthyn ni. Wyt ti yn esbonio'n glir i ni beth ydy'n sefyllfa ni. Beth sydd yn bod gyda'r byd. O, Dad, sori bod ni'n troi oddi wrth ti dro ar ôl tro. Ond diolch bod ti ddim yn gadael ni yn fanna. Diolch bod ti'n cynnig i ni achubiaeth. Diolch am Iesu Grist. Diolch bod o wedi dod i'r byd yma. Diolch bod o wedi marw a cymryd y gosb da ni'n ei heiddi. A diolch bod o rwan yn fyw, bod o wedi concro pechod a marwolaeth. Ac y bydd o'n dod nôl rhyw ddydd i greu y byd perffaith. Y byd gwell hyd yn oed o'r iddo ti wedi greu ar y cychwyn. O, diolch am y fraint o gael bod yn blentyn i ti, gael bod yn blant i ti. Helpa ni, please. Helpa ni bod yn blant sydd yn gwrando arna ti a sydd yn ifydd i ti yn cymdeithas ni. Helpa ni, o Dad, da ni angen doethineb yn dyddiau ni. Da ni ddim eisiau bod yn haearnaidd a da ni ddim eisiau bod yn bobl just du a gwyn, just mwyn bod felly, Dad. Da ni just eisiau dilyn ti a da ni eisiau dangos dy gariad i bobl eraill. A helpa ni wneud hyn ar wythnos yma. Helpa ni rybuddio pobl am y farn sydd i ddod. Ond helpa ni hefyd i bwyntio pobl ata ti. O, da ni angen ffydd, da ni angen dy nerth di. Bydd gyda ni rwan, please. A helpa ni wrth i ni adael yma a mynd nôl adre. Amen.